Another buyer with an address in the middle of nowhere. I wonder what ancient building I'm headed to this time. This guide was willing to come with me for very little money. He's probably a member of the Syndicate. I'd better keep an eye on... Hey, what's he looking at? What are you looking at? Is that the guy from the cafe? What's he doing here? Let's move on. I want to try to get a better vantage point. Yes, we are almost there anyway. Maybe you can see him better from the temple. An abandoned temple, I should have guessed. I wonder what the Syndicate stores here. That's a lot of statues and a lot of bird nests. Nähzeug. Ach so, wos möcht der do? You must help me fix my backpack and collect our supplies. Oh, sein Rucksack muss ich reparieren. I'd better repair that or he's not going to let me look around. Ja, kann der des net alloatz? I'm starting to feel like all these statues are staring at me. Do hammer des Nadelkissen. Gut, was is denn des alles? That is not for you to fix. Don't touch it. Ja, is ja gut. We agreed. You cannot touch anything. Ja, der meckert ja so viel. So, jetzt flicken mer em mol sein Ding. Sein Rucksack. There. Now perhaps he'll leave me to explore. Good. Now, before we can do anything else, we must have tea. It's tradition. Jetzt möcht er Tee trinken. Jetzt müssen mer erstmal des Teezeug zusammenfinden. Und da is noch e zweite Tasse. Da is Tablett. Die Teekanne. So, passt. Well, I have something to start a fire, but nothing to serve tea in. Ja, des hammer schon. Now, drink deeply of the tea, and you can explore. I feel all tingly now. What kind of tea is this exactly? No, no. Ancient secret. Just drink. Jetzt bewegt sich alles. Wir suchen ein Teleskop, eine Kamera und ein Klebeband. Da ist der Blitzer. Tesa. So, das Teleskop ist komplett. Jetzt brauchen wir noch en Fotoapparat. Der hängt da. There's something or someone moving out there. I need to get a closer look somehow. I can use this telescope to spot the person. There's something or someone moving out there. I need to get a closer look somehow. Ach so, brauchen wir vielleicht einen Apparat? This lens isn't working right. I need something that works better. Okay, now let's see if I can photograph whomever is out there. Fotografieren. Die da? He moved at the last minute. Jetzt ist er woanders. Da ist er. There he goes. He's on the move again. Got him. He seems to just be watching us. We should deal with him. He looks dangerous. I'm not so sure about that. I didn't see any weapons. So, jetzt brauchen ma Knarre. Drei Teile sind des. Da is das Magazin. Da is der Lauf und da is die, ja, der Griff. I'm not terribly comfortable with this. This guy isn't going to give me any peace. I need to deal with him. That should keep him out of action for a while. Hey, that's a journal scrap. How did he get that? Elefant. Gebetsmühle. Und eine Tagebuchseite, natürlich. So, das is ein Teil vom Elefanten. Da aa. Teil von der Seiten war das. Der Deckel. Noch zwei Teile. Ach so, der wird da hinkommen, pass auf. Okay, now I feel like some kind of circus acrobat. So, es fehlen uns da a Teil noch. Da aa eins. Das Ding wird wahrscheinlich durchkommen. Surprise, surprise. A secret door. And I dislodged another journal scrap. Somehow, once he had the coin, Gramps was able to leave the Syndicate, and they left him alone? Räucherschäppchen brauchen ma aa noch. Was war denn das? Ein Kissen. Wow, Gramps actually managed to steal the jade coin from the Syndicate's headquarters. Da is a Räucherstäbchen gewesen. Meditationsglocke. Die Seiten haben ma noch nicht komplett. So komische Schale brauchen ma aa noch. This chamber is beautiful and a bit spooky. So, es fehlt uns immer noch Teil. Das da. Das können ma da hinstellen. These cushions should help me relax. Und dann brauchen ma da noch ein Teil. Zwei Teile brauchen ma. Wo kommt die hin? I'm going to need more than a bell to ring if I want to do this properly. So, wir haben noch die Meditationsschriftrollen. Well, at least I know what to chant now. Still missing something, though. Und die Räucherstäbchen. I get the feeling that Gramps is trying to guide me, to send me a message of some sort. Ja, da is Opa. Was damit? Ach so, Moment, der macht so e Zeichen. Jetzt macht er anders. Zwei ausgestreckte Hände. Die is domit. Pass auf, das brauchen wir jetzt. Das da. Und jetzt mit die Finger nach unten, das müsst das da sei. Autumn, you're almost there. I stole the jade coin so the Syndicate would leave me alone. You must find it, so they'll leave you alone as well. So, eine Seite wieder. Despite having the jade coin, Gramps only wanted to be left alone and to live a normal life. He never wanted to be wealthy or powerful or famous. So, es fehlt uns noch e Eck. Wie kommen wir damit raus? Oder ist das Ding draußen? Ja, bei den Seiten haben wir immer Probleme. Da is. Gramps says that he kept the coin close and it protected him and his family, at least as long as the Syndicate did not get it back. Once it was gone, however, that protection was gone. I have a feeling I'm getting close. Just need to figure out where to go next. Gut, dann werden wir das wieder zusammensetzen. Ich brauch irgendwie, weiß nicht, einen Rand. Das ist schon besser. Das da unten. Niki? Nick. So, wo kann denn das passen? Ja, diesmal ist es kompliziert, oder? Das ist mehr Herausforderung. Das da her? Das Eckerl kann vielleicht, Moment. Das da hie? So, wird schon. Ach, da oben. Das da hie und das kleine Eck rechts außen. Nangcheng, China. That's where the last item auctioned off was taken. So, und jetzt geht's von Sri Lanka nach Nanchang in China.